datang di Kota Pariaman. Terima kasih telah menggunakan layanan kereta api Cibinong. Langkah ke Pulau Angso Duo, Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman. Aduh kulo tabujo pesta pantenyo, alek nagari budaya orang Piaman. Nan sabi gajo nan sadayu. Pariaman tujuan kita bersama, kasapi nan rancak pariwisatanyo, anugerah nan maha kuasa. Nanya kereta api kita basanang bersama, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angso Duo, Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman. Yo dun sana, mari bersama ke Pariaman. Yo sana family, marilah kita ke Pariaman. Naik kereta api kita basanang bersama, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angso Duo, Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman. Naik kereta api kita basanang bersama, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angso Duo, Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman. Sabana Rancak pesona Pariaman.